Merhaba arkadaşlar. Bugün size Çin'den bir tane tablet aldım. Onu tanıtmak istiyorum. Paketini sizinle birlikte açacağım. Aslında ben paketi açtım. Gelir gelmez açtım ama tekrar aldığım gibi yerine koydum. Çünkü heyecanlandım. Bir an önce görmek istedim. Ama o zaman video çekemeyecektim. O yüzden böyle bir video çekmek için de geri koydum. Daha kullanmaya başlamadım. Biraz dijital çizimlerden bahsedelim. Dijital çizimlerde güzel bir görüntü elde etmek için mutlaka katmanlı çalışmak gerekir. Belki biraz ilgisi olan arkadaşlarımız varsa onlar bilirler. Ben dijital çizime ilk Samsung Note tabletle başlamıştım. Bundan herhalde 4 yıl önce falan aldım. Değil mi? Ne zaman aldım? 4 yıl önce falan aldım, evet. Onu göstereyim. İşte şu tablet. Bu tablette Sketchbook Pro diye tabletin kendi içine gelen bir program var. Bu tabletin basınca duyarlı kalemi de var. Tabii profesyonel çizimler için değil ama başlangıç seviyesinde işte basınçlı çizimler yapmak için, biraz daha hayal gücünüzü genişletmek için iyi bir tablet. Daha sonra bu tabletle yaptığım bazı resimleri koyarım. Kendi davetiyemi çizdim. Sonra hoşuma giden hobi amaçlı resimler çizdim. Bazı arkadaşlarım için afiş tasarımları yaptım. Ama birazcık daha profesyonel bir şeyler yapmak istiyordum ve Wacom'un tabletlerini takip ediyordum. Yorumlar da genelde güzel. Wacom'un da fiyatları malum. Bu yüzden Aliexpress'ten bir tane ürün alıp denemek istedim. Yorumları gayet iyi. Tamam. Şimdi bu tableti bir kenara koyalım. Şimdi gelelim kutuya. Kutuyu açalım birlikte. Kutumuz bu arkadaşlar. Ürün bu şekilde geldi. Çizimi A4 boyutunda olacak bir tablet seçtim. Markası HUION. Gayet koruyucu. Bunları patlatması çok güzel. Evet, paketi ters açtığım için şöyle yine koruyucu bir şey çıktı. Mesela bunu bu kadar kaliteli beklemiyordum. Üzerinde çok durulmamış, çok anlatılmamış. Puanı yüksek bir ürün ama şu şekilde tablet çantası geldi. Şuraları deri. Şuraları keçe gibi. İçi çok güzel, yumuşak bir kumaştan. Kumaşın adını bilmiyorum ama tay tüyüne benziyor birazcık. Kısa tüylü. Şurasında şu şekilde cepleri var. İçine ne koyulur bilmiyorum. Böyle bir kutu var. Yine kutunun şurası şöyle yumuşak bir zemin. Bir şey yapıştırmışlar yumuşak. Bu Samsung'daki gibi ekranlı bir tablet değil. Yalnız profesyonel çizime elverişli bir tablet. Denedikten sonra deneyimlerimi de anlatacağım size. Hızı, algılayışı. Tabii bunda bilgisayar da önemli. Hafıza kartı takılabiliyor. Şuradaki tuşları görevleri atabiliyorsunuz. Şurada şöyle numaralar var. Başka? Şunu şöyle koyayım. Bu arada çok hafif bir ürün. Yani böyle büyük göründüğüne bakmayın. Ben elime aldığımda şaşırdım. Gayet hafif bir ürün. Bakalım burada neler var. Ama sanırım sitemize 5 yıldız verin, 3 yıldız vermeyin gibi bir şey yani puanlamada. Şöyle bir şey var. Bu da ekrana yapıştırmak için ekran koruyucusu. Ürün bu kadar büyük olmasına rağmen çizim alanı bu kadar. Şöyle. Tabii bunu asla kullanmayacağım çünkü böyle ekran koruyucularını hiç sevmiyorum.
Bunu içinde başka bir şey yok. Evet, bu videoları izlerken, bazı çizim videolarını izlerken gördüğüm ve çok karizmatik bulduğum bir eldiven. Şu şekilde takıyoruz. Bana birazcık büyük gelse de. Çizim yaparken arkadaşlar elimizin bunun üzerinden kaymasını ve onu da bir çizgi olarak algılamamasını sağlıyor. Elimiz terlediğine vesaire yapışıp ekstra bir kalem görevi görebiliyor belki, o yüzden. Bu da sanırım kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzları tabletten daha ağır. Şurada bir göz var. Bu da kalemimizi tutmak için bir aparat. Şöyle koyuyoruz. 2 tane kalem çıkıyor ve de bir tanesini açalım. Bu kalemler şarjlı kalemler arkadaşlar. Şurası şöyle kaymaması için şöyle ucu var. Basınca duyarlı bir uç. Sizin için çizim videosu da çekeceğim. Şurası kaymaması için daha böyle mat bir doku. Buradaki tuşlarla bu kalemi ayrıca bilgisayarınıza bağladığınızda mouse yerine de kullanabiliyorsunuz. Yani sağ tuş, sol tuş gibi tabletin üzerinde mouse görevi de görebiliyor. Aynı zamanda resim çizerken istediğiniz her şeyi bu 2 tuşa atayabiliyorsunuz. En çok ne kullanıyorsanız. Mesela şuraya 2 tane tuşu var. Silgi, kalem ucu, farklı kalem uçları ve benzeri şeyler. Şu şekilde kapağı var. Peki bu kalem nereden şarj ediliyor? Şöyle bir kablo var. Ucu şu şekilde takılıyor. Bunu da bilgisayarınıza takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Diyelim resminizi çizdiniz. Bunu bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Bu da böyle masanızın üstünde duruyor. Daha sonra şöyle bir kablolar var yine. Yine. Bu neymiş? Bu tableti bilgisayara bağlamak için olan kablo. Şu ucu tablete takıyorsunuz. Şu ucu bilgisayara takıyorsunuz. Ekransız bir tablet olduğu için bu görüntü akışını sağlıyor. Bu da yine diğer kablonun yedeği sanırım. Çünkü bunu takabilecek başka bir yer görmedim ben. Şöyle kalem uçları var bir de. Şöyle kalem uçları var bir de. Şu demir ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Kullanırsam söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Son olarak tabletimin tabii ki fiyatını söylemedim. Sadece 260 TL. Bu yüzden Çin'den almaya cesaret ettim ve bu yüzden denemeye karar verdim. Aynı özelliklere sahip ürünlerin yanında gerçekten çok uygun bir tablet ve yorumları çok güzel. Yani çizerken mesela şu şekilde bir çizgi çizdiğinizde belki bilgisayarınızın, belki tabletinizin kalitesine göre bilemiyorum. Kesik algılayabiliyor ekran bunu, ama bununla ilgili izlediğim tüm videolarda gayet seri, hiçbir kesinti yok. Basınca duyarlılığı çok iyi. Zaten bunun dışında da başka bir şey gerekmiyor bana. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.